Күндү ааҕааччылар, 2005 сыл сэтинньи 25 күнэ саха дьонугар дьоһун суолталаммыта. Бу күн ЮНЕСКО саха олоҥхотун киһи аймах тылынан уонна өйүнэн айбыт нэһилиэстибэтин үйэттэн үйэҕэ бэриллэр күндү баайа диэн аан дойду шедеврдарын ахсааныгар киллэрбитэ. Бу улахан ситиһиибитин кэрэһилээн, биһиги республикабытыгар Олоҥхо күнэ олохтоммута. Олоҥхо киһи сирдээҕи аналын туһунан өйдөбүлү биэрэр, киһи кыаҕын, үтүөтүн уруйдуур, уран тылга уһуйар күүстээх санааны күөдьүтэр, эрэл, эрчим санааны иҥэрэр ураты тыыннаах айымньы. Суруга-бичигэ суох саха дьонун туох баар баҕата, дьулуура, санаата барыта олоҥхоҕо хоһуйуллубута. Олоҥхоҕо дойду өйдөбүлэ сүҥкэн суолталаах. Биллэрин курдук, саха мифологиятыгар үс дойду диэн өйдөбүл баар: Үөһээ дойду, Орто дойду, Аллараа дойду. Олоҥхобут бу үс дойдуга буолар быһыыны-майгыны ойуулуур, онон персонажтара эмиэ ити үс дойдулартан силистээхтэр-мутуктаахтар. Олоҥхо олох бары көстүүтүн араҥатын хабар айымньы. Хайа баҕарар норуот үйэлэргэ мунньуммут мындырдаан иитийээхтээбит өйүн-санаатын өркөнө, олоҕу ырыҥалааһына, сиэрэ-туома, кэрэни айыыта барыта кини тылынан уус-уран айымньытыгар, ийэ тылыгар, төрүт культуратыгар өлбөт-сүппэт көстүү буолан иҥэн сылдьар. Олоҥхо суолтата аҥардас тыл уус-уран айымньыта буоларынан эрэ бүппэт. Кини саха норуотун историятын, философиятын, итэҕэлин, төрөөбүт айылҕатын үөрэтэргэ суолтата эмиэ улахан. Олоҥхо геройдарын таҥастара-саптара былыргылыы сарыы, түүлээх, иһиттэрэ-хомуостара мас, туос, туой. Олоҥхо сүрүн ис хоһоонунан айыы бухатыыра абааһы бухатыырын кытта быһылааннаах охсуһуута буолар. Айыы бухатыыра олоҥхо сүрүн геройа, айыы аймаҕар биис ууһун баһылыга. Кини сүрүн утарылаһааччыта абааһы бухатыыра. Абааһы бухатыырынан айыы аймаҕын олоҕун аймааччы өстөөх биистэр бухатыырдара көрдөрүллэр. Охсуһуу сүрүн төрүөтүнэн үксүн айыы бухатыырын балтын эбэтэр кэргэн ылыахтаах кыыһын абааһы бухатыыра уоран-талаан барыыта. Абааһы бухатыыра атын айыы дьонугар саба түһүүтэ, онон олоҥхо бухатыырын көмөҕө ыҥырыылара буолар. Олоҥхоҕо бухатыыр кыайыыта-хотуута, айыы аймаҕар бүтүннүүтүгэр үөрүү-көтүү, дьол-соргу туругуруутун быһыытынан ойууланар. Онон олоҥхо бухатыырын анала олоҥхоҕо этиллэринии, күн улууһун дьонун көмүскээһин, айыы аймаҕын араҥаччылааһын. Олоҥхо бухатыырын бары сырыыларыгар арахсыспат аргыһа кини аналлаах ата. Олоҥхоҕо ат бухатыыр миинэр миҥэтэ эрэ буолбакка, көмөлөһөөччүтүн быһыытынан эмиэ көстөр. Ол да иһин бухатыыр аатын кытта кини атын аата хайаан да сэргэ ааттанар. Олоҥхо дьоно ынах сылгы баайдаахтар, сыһыы муҥунан хороҕор муостааҕы хонолуппаттар, сүөһү иитэллэрин таһынан олоҥхо дьоно булдунан эрэ дьарыктаналлар. Хара тыаттан хардаҥ эһэлээн, булуҥ сиртэн буур тайахтаан, бултаан-алтаан олороллор. Олоҥхоҕо былыргы сахалар итэҕэллэрин, сир-дойду, олох уонна өлүү, тулалаан турар айылҕа туһунан өйдөбүллэрин булан көрүөххэ сөп. Бары-барыта тыыннанан, иччилэнэн көрдөрүллэр. Ол да иһин бухатыыр ата киһилии саҥалаах, киһилии өйдөөх-санаалаах, ол да иһин быһылааннаах айанын суолун былаһын тухары араас аартык, хайа, сир-уот иччилэрин барыларын көрсөр. Олоҥхоҕо бары-барыта икки аҥы арахсан, утары тутуллан көрдөрүллэллэр. Ол эбэтэр олоҥхоҕо айыы уонна абааһы охсуһууларыгар сырдык уонна хараҥа, үтүө уонна мөкү утарсыыларын, күрсүүлэрин тустарынан былыргы дьон өйдөбүллэрин көрөбүт. Айыы бухатыыра туох баар үтүө хаачыстыба түмүллүбүт идеальнай обраһа. Абааһы бухатыыра туох баар мөкү, куһаҕан өй-санаа, быһыы-майгы түмүллүбүт уобараһа. Айыы бухатыыра айыы дьонун араҥаччылааччы, быыһааччы, бэйэтэ өлөрүн-сүтэрин кэрэйбэккэ туран, хайдахтаах да ынырык күүстээх өстөөхтөрүнүүн күөн көрсөн кыайар-хотор. Абааһы бухатыыра уоран-талаан, өлөрөн-өһөрөн айыы дьонун олоҕун аймааччы, онон сирдиин-уоттуун барыта куһаҕан өттүнэн хоһуйуллар. Олоҥхоҕо ойуун, удаҕан итэҕэлэ балачча киэҥник көрдөрүллэр. Ойууннар, удаҕаннар айыы да, абааһы да аймаҕар бааллар. Хайатыгар да сүбэһит, көмөлөһөөччү оруолун толороллор. Онон саха олоҥхотун үөскээбит төрдө норуот бэйэтин материальнай олоҕо-дьаһаҕа уонна ол олоҕор көрсөр быһыылара, норуот бэйэтин олоххо сыһыана, олоҕу тулалыыр эйгэтин көрүүтэ-билиитэ, өйдөбүлэ, баҕа санаата. Бу барыта уустаан-ураннаан хоһуйуллуутугар эпическэй традиция үөскээн, өр сыллаах үйэлэр усталарыгар чочуллан-чочуллан олоҥхо киһи барыта сөҕөр-махтайар сүдү айымньыта буолар. Болҕомто Саха героическай эпоһа олоҥхо буолар. Олоҥхо киһи аймах чулуу айымньыта. Саллар саас тухары олоххо саханы үрдэтиэ олоҥхо, кэс тылбыт кэрэтин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө.